merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi shop'tan almış olduğum yapıştırıcı setiyle slime yapmaya çalışacağım. Tabii ki de bantları bu konuya saymayacağız. Ben şu şeffaf tutkalı denemek istiyorum. Yani sıvı yapıştırıcıyı kullanmak istiyorum. O yüzden bakalım bununla slime olacak mı? Şöyle size markasını göstereyim. Rihino yapıştırıcı set. Zaten öyle gözüküyor. Ben bu kilitle bir ara slime yaparım yani arkadaşlar. Bir ara bulabilirsem yapmaya çalışacağım arkadaşlar bundan. Bunu eriteceğim mikrodalgada. Bazı malzemeler ekleyeceğim ve bundan slime yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada da ışık var arkadaşlar. Arada sırada yanıp sönebiliyor. O yüzden de yani ışık o kadar çok vermiyor. Ben hemen perdeyi kapatayım. Yani pencereyi kapatayım çünkü bayağı bir ses geliyor arkadaşlar. O yüzden de duyamıyor olabilirsiniz. O yüzden hemen perdemi kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Gittim, penceremi kapattım ve geldim arkadaşlar. Ve bu arada başka bir arka plan yaptım. Beğendiniz mi? Yani bence güzel bir arka plan. Neyse, işte burada da boraksa suyum var. Boraksa suyumu bundan sonra buna koymayı düşünüyorum. Ama bunun kapağı biraz değişik, yani değişik bir kapak. Açayım. Şöyle hemen çok fazla çıkabilir. O yüzden yani korkuyorum bu yüzden. Yani çok fazla boraksa su eklerim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Ama olsun. Şimdi hemen ben şunu açayım. Yani kesinlikle açmam lazım zaten bunu çıkarabilmem için. Hemen bu kutumu açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Evet, muhteşem bir şekilde çıkardık arkadaşlar. Bakın yani çok güzel çıkardık değil mi? Evet, çok güzel çıkarmışız görünüşe bakılırsa değil mi? Çok kötü çıkarıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle işleri ben yapamıyorum ya. Şunu da bir kenara alacağım ama. Şimdi şunun kapağını açalım. Sonra da bunu koyalım tabağımıza değil mi? Açmaya çalışıyorum. Eyvah, ne oldu? Kapağı içine gitti arkadaşlar. Ya bunun kapağı da mı var ya? Üf. Daha bunu açmak var değil mi? Ben hemen şunun kısmını açayım geleyim arkadaşlar değil mi? Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ben bunun şeyi var zannettim. Bir şey var ya. Ne bileyim, platin gibi şeyler olur ya, şuradan çıkarmak zorunda kalırsınız. Hatta makas kullanırsınız. Ben öyle zannediyordum. Meğer şöyle bir kapak çıkmış. Yani ben onu çıkarttım. O kadar da yani makas getirmek üzereydim. Dökmeye çalışıyorum şu an. Bu arada arkadaşlar, bu şeffaf tutkalla slime yapmaya çalışacağız. Ve içinden kapak çıktı. Hayır, olamaz. Hemen dökeyim de şunu, kapağı çıkarmam lazım. Ay, çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Son gücümü kullanacağım sizin için. Neyse arkadaşlar, ben hemen bunun içindekileri çıkarayım. Şu kapağı da yerinden çıkarayım. Mahvoldu ya. Hemen çıkarayım da geleyim arkadaşlar değil mi? Evet arkadaşlar, koydum ama görmüş olduğunuz gibi çok az, bir saniye. İşimi yaklaştırmak istiyorum. Eyvah, kutum düştü. Koydum yerine. Arkadaşlar, sonucu berbat bir şey ya. Bu ne ya? Arkadaşlar, o kadar 5 lira veriyoruz. Azıcık bir şey koymuşlar içine ya. Vallahi şu an sinir oldum arkadaşlar ya. Arkadaşlar, bunun kapağı görmüş olduğunuz gibi çok fazla büyük olduğu için çok fazla çıkacak içinden. Slime da slime olmayacak. Zaten bu arada her yeri de batırdım, onu farkındayım. Şu kapağın içine doldurmak zorunda kaldım. Hemen şöyle koyuyorum. Şeffaf slime olması için günlerce beklemek var bir de. Arkadaşlar, ben gidip kaşığımı değiştireyim ya değil mi? Şu an çok sinirlendim arkadaşlar. Kaşığım çünkü çok büyük. Bunu karıştırırken çok zor olacak. O yüzden ben hemen gidip kaşığımı değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi daha küçük bir şey getirdim. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağım. Arkadaşlar, elimde eldiven yok çünkü bununla oyun oynamayacağım arkadaşlar. Yani bunun şeffaflaşmasını bekleyeceğim. Hatta bir dahaki hafta, yani bu arada arkadaşlar, hazır bir dahaki hafta demişken size bir bilgilendirme söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra her cuma gelecek arkadaşlar videolar.
Çünkü şöyle bir şey var. Hepiniz biliyorsunuz ki tabii ki de okullar açılıyor arkadaşlar. Okullar açıldığı için daha doğrusu ben de video çekmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Yani dersler falan var, ödevler çok. Yani ödevler de falan arttı. O yüzden video çekemeyeceğim yani o kadar çok. Yani haftada cuma günü gelir. Ne bileyim cumartesi gelir, pazar gelir. Yani cumartesi ve pazar günleri kesinlikle video gelir her hafta. Zaten fazladan tutkallar bile aldım arkadaşlar. Yani size söylediğim gibi bundan sonra her cuma, yani ben cuma günleri çekerim videoları. Ama bugün pazar, biraz geç çekmek zorunda kaldım bazı nedenler dolayı. Şokta tutkal aradım ama bulamadım. Hele şükür yani bu hafta getirdikleri için ben yani aldım. O değil de bu slime olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor? Olmuyor vallahi arkadaşlar. Biraz daha boraks su mu eklesem diyorum. Tamam yeter. Vallahi bayağı koyduk galiba. Acaba şunu o kadar çok çalkalamadığımdan mı oldu? Çalkaladım biraz. Şunu karıştırayım. Slime olmuyor gibi. Evet arkadaşlar, ben gideyim de bunu bir slime haline getireyim. Olmuyor. Olmazsa zaten kamerayı açarım, size söylerim arkadaşlar. Hemen karıştırayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Uzun uğraşların sonucunda harika bir slime elde ettim arkadaşlar. Tabii ki de ellemiyorum. O yüzden eldiven giymedim zaten. Çünkü eldivenle yapmak biraz zor oluyordu. Zaten ellemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden eldiven takmama gerek kalmadı. Zaten takamam çünkü şöyle bir şey var. Eldivenin hepsine yapışır yani bunlar. Bunların hepsi eldivene yapışacağından dolayı tabii ki de olmayacak yani. Ve arkadaşlar ben bunu ileride bekleteceğim bayağı yani. Söyleyeyim size. Şöyle bir şey var. Ben bunu beklettikten sonra haftaya falan video çekeceğim bir tane galiba. Ya da bugün 2 tane video çekerim, bilemiyorum. İşte arkadaşlar o zaman görmüş olduğunuz bu slime'ı nasıl nasıl böyle şeffaf hale geldiğini görmüş olacaksınız. Bence çok güzel oldu yani. Ben beğendim açıkçası. Şöyle alıyorsunuz, topluyorsunuz. Güzel oluyor. Evet, ışık biraz delirmeye başladı arkadaşlar. Çok güzel uzuyor arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim. İlk başlarda yapamadım ama sonra beğendim yani. Çok güzel oluyormuş be slime. Yani ben size açıkçası Şok'un tutkalını tavsiye ederim arkadaşlar. Hem şeffaf slime yani yapmış olursunuz. Şeffaf tutkal bulmuş olursunuz. Hem de yani çok güzel bir kıvama geliyor. Böyle mıncıklayasınız geliyor. Benim de mıncıklayasım geliyor ama mıncıklayamam arkadaşlar. Çünkü bu bir zararlı bir şey. O yüzden elim tahrişli olabilir. O yüzden dikkat ediyorum böyle şeylere. Merak etmeyin arkadaşlar. Elime hiçbir şekilde gelmedi. Zaten buna da dikkat ettim. Yani şurada da kutusu var, bir saniye almaya çalışıyorum, düştü. Evet. İçinde var mı acaba? Keşke içinde biraz daha olsa da onunla da slime. Ama şöyle bir şey var. Yani bir setin içinde ve yani bence biraz pahalı yani set. Set 5 lira yani. 2 tane bant var ama bence biraz pahalı. Ama güzel bir tutkal onun dışında. Sadece biraz pahalıya alabiliyorsunuz arkadaşlar Şok'ta. Şok'ta da arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben size demiştim zaten, bir saniye kutusundan çıkarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu treatle de slime yapacağım arkadaşlar. Yani bunun mikrodalgamız var bizim evde. Onunla eritmeye çalışıyorum. Bir saniye ışık geliyor. Şöyle göstereyim. Rhino marka. İşte onunla slime yapacağız arkadaşlar. Yani daha doğrusu slime yapmaya çalışacağız. Eyvah gidiyor. Tamam koydum. Yani onun dışında demiş olduğum gibi güzel bir slime oldu bence. Akışkan yani güzel bir kıvamı var bence. Ben beğendim kısacası yani. Ama arkadaşlar bunun bir de baloncuklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu baloncuklar daha patlayacak.
Sonra da çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Boncukların hepsi gidecek ve aşırı şeffaf olacak. O zaman da sizinle oynayabilirim yani. Olmadı yani başka birisiyle oynarız. Bilemiyorum artık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. 10 dakikadır konuşuyorum ve yapıyorum. Neyse, uzun bir video oldu açıkçası. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bu videomu ve diğer videolarımı beğenmeyi ve aşağıdan abone ol kısmının yanında kanalıma tıklarsanız diğer videolarımda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarıma ulaştığınızda onları da beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup videomu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın, bay bay.